Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali ya di channel Sniper Kuranji. Oke, semoga kita selalu dalam keadaan sehat dan selalu dilancarkan rezekinya. Amin amin ya rabbal alamin. Hari ini kita nyangkong punya lagi di lokasi kemarin-kemarin. Kita berangkat jam 4.15. Sesudah asar tadi kita ke sini. Karena tadi banyak kesibukan dan ada juga karena hujan. Jadi kita sore hari nyangkungnya. Kita coba-coba dulu, mudah-mudahan bisa mendapatkan poin lagi karena kita sudah 2 kali ke sini. Ya semoga aja dia mau makan lagi di sini karena tadi kita sebelum ke sini sudah mendapatkan poin 1 ekor, dan tadi juga banyak juga yang lagi makan. Dia terbang sih ya, nanti kita sambil nyangkong mudah-mudahan bisa mendapatkan poin. Oke, kita ditemani sama uklik andalan kita nih, Sub Tiger. Kita mimis pakai expert dom seperti biasa, pakai expert dom. Kemarin kita sempat pakai mimis super dom tapi itu akurasinya masih kurang bagus. Dia lumayan 1 jarian jaraknya, jarak peluru tuh, jarak mimis dengan target bisa terubah-terubah di jarak 40 meter. Dan kita sekarang pakai expert dom Canon expert dom. Mimis kita sekarang pakai Canon expert dom dan kita jarak 30 meteran saja karena ini lumayan dekat-dekat, jadi kita main zoom 6,5. Kita pakai 6,5 5 kali kompa mimis expert dom. Oke, kita lanjut nyanggung punai, mudah-mudahan mendapatkan poin. Ora dewe ora asik, mantap. Bismillah, Allahu Akbar. Jatuh. Jatuh sepertinya mas bro, di situ tadi. Kita ambil dulu ya. Di sana tadi. Jaraknya lumayan jauh itu. 6 kali kompa. Mantap, ada jalannya jadi enak, nggak ribet. Mudah-mudahan ketemu. Oh bersih, enak. Oh ini langsung mantap, poin pertama. Oke, kita lanjut ya mas bro. Kita belum ke lokasi. Di perjalanan sudah ada 1 ekor di pohon ini. Mantap, lanjut. Ada terucuk mas bro. Kita sat. Dua kali titik kayaknya mas bro. Satu dot bawah. Bismillahirrahmanirrahim. 1 titik. Melakup kena itu. Ada punai mas bro, 1 ekor. Kita coba ya.
satu dot bawah mas bro, 5 kali kompak karena jauh ini. Oh, jantan. Bismillah. Kok berak kamu? Shot. Mantap mas bro. Ada lagi belakang. Oh, ada lagi satu lagi mas bro. Nih temennya, kita ambil satu lagi mas bro. Ada temannya mas bro. Satu lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Sama jantan, betina. Aduh, terbang. Oh, enggak. Kok ada batang? Bismillahirrahmanirrahim. Mantap, mantap. Ada batang mas bro. Bismillahirrahmanirrahim. Headshot. Tuh. Satu lagi. Headshot mas bro. Masih tahan nih mas bro. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh, kenaikan. Ketawa sendiri aku mas bro. Bismillahirrahmanirrahim. Ada batang di situ. Bokongnya. Gua kena ini. Bismillahirrahmanirrahim. Batang ini. 2 kali. Oh, mantap, mantap. Mantap mas bro. Biarkan aja dulu. 2 ekor langsung. Masih gantung mas bro. Kita coba ya. Nih. Itu mas bro. Masih gantung. Kita 2 jam. Jam 4, jam 5, atau 3 jam. Kita ambil dulu yang 2 ekor tadi di sana. Takutnya masih hidup atau nggak tahu di mana nanti. Jadi kita ambil dulu. Kita skip. Oke, langsung kita ambil. Oh, besar ini mas bro. Baru kemarin ini udah mau mati. 2 kali sudah kita bertemu itu. Oh, 2 ekor langsung sama. Oh, ini mas bro, nih kemarin punanya yang kita sempat nge-shot, ternyata kita tidak teliti mas bro. Darahnya ciciran. Oke, langsung 2 ekor nih, shot semua. Itu tadi mas bro.
ternyata di situ. Mantap, kita langsung masuk sanggungan. Setengah jam lagi, jam 6 Mas Bro. Lanjut sebentar. Oke Mas Bro, alhamdulillah kita mendapatkan 3 ekor, 3 poin punai. Kita ambil dulu ya. Mas Bro, 3 ekor, satunya ini karena banyak darahnya jadi kita nggak bisa keluarkan. Nih 3 ekornya, kayaknya sejodoh Mas Bro. Dan tadi kita berjumpa punai yang kita shot kemarin, yang di saat kita nyanggong tekukur sama punai, kita mendapatkan tekukur 1 tapi targetnya 2, cuma mendapatkan poin 1. Dan kita shot 1 di sana di saat kita mau nyanggong itu kemarin, kayaknya itu dapat poin 1, tapi kita cari ternyata di sana dia barengan 3 ekor. Tapi karena dia sudah berapa hari di situ, jadi sudah nggak bisa dikonsumsi lagi Mas Bro. Oke, kita lanjut lagi ya. Perkiraan setengah jam lagi kita pulang. Kita nyanggong dulu sebentar ya. Oke, kita lanjut ya. Mantap. Ini Mas Bro. Nah tadi nih 1 ekor, jaraknya lumayan ini karena kita pakai zoom 6,5, jadi kelihatan dekat Mas Bro. Oke Mas Bro, kita akhir saja ya keseruan berburu kita. Kita mendapatkan 3 poin saja karena ini sudah senja Mas Bro, udah mau maghrib, jadi nggak bisa kita memaksa punainya mau kesini Mas Bro, karena dia sudah enak tidur, jadi tidak bisa kesini lagi. Itu ada jalak gitu Mas Bro, jalak kebo 2 ekor di pohon kering tadi, seperti biasa. Oke, sekian dan terima kasih yang sudah menonton. Jangan lupa like, comment, and subscribe biar tidak ketinggalan video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantap. Ternyata di sini Mas Bro. Kita ambil 1 dot bawah. Oh iya. Bismillahirrahmanirrahim. Lagi headshot lagi. Mantap. 1 poin. Tambah. Mau pulang Mas Bro. Ternyata 1 ekor dapat. Tapi lumayan dalam ya jalannya. Kita muter. Gak usah muter lah. Lanjut aja. Lumayan ini dalam. Oh, nggak sakan loh. Kita jarang. Aduh, jalan pintas. Tuh, temannya tadi. Aduh, makan serangga Mas Bro. Enak ya kalau kita tahu ambilan, tinggal tak tuk geder poin nih, headshot. Kita mau pulang ternyata dapat lagi. Oke, langsung kita pulang lah ya Mas Bro.